Tere! Hakkame rääkima kohe Jaan Manitski erakogu piltidest, aga enne seda soovitaksin ma teil vaadata ERM-i blogisse, kus on pikk sissejuhatus selle sama näituse kohta. Sealt võite lugeda siis, kuidas Jaan Manitski siia jõudis Eestisse, kuidas ta oma muuseumi lõi ja natuke siis ka kunstikogumisest üldse. Aga praegu hakkame rääkima siis Jüri Palmist. Jüri Palm on olnud, kahjuks juba olnud kunstnik, üks kõige mehelikumaid kunstnike meie Eesti kunstilaval. Ja teda on nimetatud ka meie Eesti kunsti löögirusikaks. Ta on täielik Tallinna poiss, seal on sündinud, kasvanud, Ergi lõpetas ta 63. aastal ja minu teada tegeles ta ka noorest peast boksimisega. Tal on õige mitu sellist näituse plakatit, kus ta on boksija kinnaste ja boksija poosis. Ja täpselt selline boksija ja väga emotsionaalne ja atraktiivne oli ta ka oma kunstis alati, sest et tema kunst on täis müstikat, seal on tumedad mootorratturid, seal on selline paheline linn, nendes piltides alati kogu aeg juhtub midagi ja temas nendes piltides on väga kummaline ja väga haruldane see, et ta jutustab seal alati mingisuguseid lugusid. Aga need lood on sellised, mida ta ise rääkida ei taha. Veel soovitan ma teil vaadata, temast on tehtud üks väga põnev film, 10 minutit. Seal saate teda ise näha ja väga toredaid jutte, aga just seal ütleb ta välja, et tema oma pilte lahti seletama ei hakka. Aga Eesti kunstis tuntakse teda eelkõige kui sürrealisti. Ja kui te neid pilte vaatate, siis selline natuke paheline linn ja müstiline olek ja isegi abstraktne väljend tuleb sellest kingadega pildist väga hästi välja. Aga jällegi väga triviaalne näide sellest, kuidas sellisel suurel boksijal ja kõikiga heitleval ja võitleval inimesel nagu ikka on väga õrn ja suur süda sees, sest et teda on nimetatud ühtaegu nii kõige mehelikumaks, macholikumaks kunstnikuks, kui ka väga suureks romantilikuks. Ja see romantiline laad tuleb välja just selles teises suures maailma nägemise pildis, mis minu jaoks on üks ilusamaid ja selliseid hõrgumaid pilte meie kunstis, kus võetakse ühes väikeses pildiruumis kokku midagi nii suurt, nagu on kosmos ja midagi nii väikest ja haavatavat, nagu on üks väike linnupesa. Siin on kasvi see sama kõik see looduse hoidmine, õrnuse ja väiksuse hoidmine, väiksemate kaitsmine suure kosmilise tasandiga ja ilma igasuguse nõretamiseta. Nii et väga põnev ja uhke kunstnik, kes tegelikult kogu elu oli suur heitleja ja võitleja ja ilmselt ei jaksanudki seda võitlust õieti lõpuni pidada sellepärast, et ta lahkus vabatahtlikult oma 28. näituse toimumise ajal. Ja veel siis natukene Jüri Palmist. See on üks tema väga varajane pilt 69. aastal tehtud. Tegelikult õppis ta Ergis kõigepealt keraamikuks ja siis graafikuks. Ja lõpetas 63. aastal Ergi plakatikunstikuna, aga juba 66. aastal hakkas ta maalima, ja tegi seda väga põnevalt, sellepärast, et näete, siin on siis nüüd 3 aasta pärast tehtud pilt, mis kindlasti jääb ka oma sellise põnevuse ja lausa novaatorlusega meie kunstilukku kindlasti, sellepärast, et näiteks ilmselt pildi pealt väga hästi siin praegu ei saa aru, aga see kollane väike nelinurk on ruumiline, see on sinna peale kleebitud ja on tekitatud ka juba selline ruum, või tähendab siis nagu 3 mõõdet sinna pildi sisse. Aga noore Jüri Palmi elu oli alguses üpris keeruline, sellepärast, et 68. aastal tahtis ta või pakuti talle juba esimest suurt maalinäitust, mis aga jäi ära, sellepärast, et 68. aastal ta ju nagu mäletate, oli ju see suur Praha ülestõus ja seda, et Nõukogude liit oma väed Prahasse sisse viis, et see vale on. Seda ei jätnud Jüri Palm sugugi mitte välja ütlemata. Tegi seda häälekalt, tegi seda protestivalt ja loomulikult keerati siis kõik kraanid kinni. Näitus keelati ära, mis küll natuke hiljem lubati avada. 71. aastal
kui üks tema piltidest oli ühes kalendris, mis pidi ilmuma, siis kogu kalender hävitati. Kalender oli valmis trükitud ja teate saades, et Jüri Malmi pilt seal sees oli, siis lõiguti ribadeks. Mõned üksikud kalendrid on säilinud, aga mina kahjuks pole seda näinud. Ja niimoodi edasi minnes, ega see Jüri Palmi kunstnikud väga kerge ei olnud ja seda võibki öelda, et see samade, see tema selline julgus, konflikti, lausa otsimise tahe paistab ka tema igast pildist täiesti läbi. Ja need pildid on midagi fantastilist, sellepärast, et kui nüüd rääkida endast, siis Jüri Palm on just see kunstnik, kelle mina avastasin selle näituse tegemise ajal. On minu mõelest väga suur õnn, kui sa oled 30 aastat kunstiga tegelenud ja ikka leidub veel kunstnike, mida iga näituse lavastada. Ja just Jüri Palm oma sellises tugevuses ja tegelikult samal ajal ka suurepärases värvi seadmise oskuses on minu jaoks olnud selle näitusel üks väga väga põnev avastus. Nii, aga tema kõrval, nagu te näete, me näituse kujundamise ajal kogu aeg olime raskustes, missuguseid kunstnike üksteise kõrvale panna, siis tema kõrval on Jaak Karro, kes võiks vanuselt ilmselt olla Jüri Palmile peaaegu et poeg. Jaak Karro õppis Erkis 1978 kuni 84. Ja 80. aastate keskpaik, nagu te isegi kõik mäletate, oli meil ju see suur uus või taas rahvuslik ärkamise aeg. Ja sellepärast on põnev, et täpselt samuti nagu rahvusliku ärkamise ajal või siis tookord küll natuke hiljem ilmusid meie näituse saalidesse pildid Kalevipojast. Samasuguseid pilte Kalevipojast meie kunstikriitikute kõige suuremaks ehmatuseks hakkas tulema ka 80. aastate keskpaigas ja lõpus. Mai Leevin on vist selle kohta öelnud, et Kalevipoegi oli näituse saalides nagu seeni pärast vihma. Ja väga paljudele noortele, tookordsetele noortele kunstnikele jäi see loomeperiood kõige põnevamaks ja minu mõelest väga paljudele ka kõige paremaks ajaks. Ja üks nendest kunstnikest kindlasti on Jaak Karro. Jaak Karro ei olnud õppinud maalikunsti, aga nagu te näete, tuli ta sellise väga ekspressiivse jõulise laadiga. Ja kui tollel ajal sellist Kalevipoega, keda tavaliselt tollel hetkel olid ju mäletate, ainult Evald Okas või Erik Haamer kõige paremal juhul kujutanud. Ja kui siis tuli selline noor nägemine, noor kunstnik tänapäevase või tolleaegse kaasaegse sellise maalikeelega, tuli selle Kalevipojaga välja. See oli suur asi. Ja samasuguseid Kalevipojagi tegi näiteks ka Lembit Sarapuu. Samasugused suured üllatused, kuidas ilmus näituse saali äkitselt paljas Kalevipoeg, kes niimoodi metsiku metslasena ringi tormas. See oli šokk täiesti ja ega meie noored kunstikriitikud tollel hetkel ei osanudki seisukohta võtta, et on see siis nüüd hea asi või on see siis halb asi. Nii et tegelikult ma arvan, et nii Arrale kui Kokamäele, eriti Epp-Mari ja Kokamäele tehti liiga sellepärast, et need pildid kuulutati kitsiks. Aga kitsid nad kindlasti mitte ei olnud ja sellist võimsat nägemist tollest ajast kannavad nad igal juhul ja nad kannavad just seda sellist ärkamisaja vaimu, et nüüd me läheme ja nüüd me võidame. Arro sai 87. aastal juba, mõelge siis 84 lõpetas ja 87 sai ta maalikunstnike aasta preemia. Ja mille eest ta selle sai? Jällegi ühe Kalevipoja pildi eest. Aga see Kalevipoja pilt oli selles suhtes jällegi iseäralik. See oli Kalevipoja surm või tegelikult Kalevipoeg põrgu väravas. Pilt on selline tavapärane, kuidas ilma jaluta jalgadeta Kalevipoeg on siis pildi esiplaanil pikali maas, aga tema kohal kõrguvad siis paharetid või põrgusigitised, aga nendel põrgusigitistel on punkarite riided ja soengud. Kõige kurvem selle juures on see, et
90. aastate alguses said meie kunstnikud müüa ka oma pilte juba Soome. Ja kui ma siin mõned aastad tagasi tegin suurt rahvusromantismi näitust, siis ma otsisin igalt poolt loomulikult nii erakogudest kui ka muuseumitest Jaak Arro selle aegseid pilte. Üks pilt on olemas, siis see Kalevi poeg Põrguväravas on olemas. Aga rohkem praktiliselt neid ei ole. Ma isegi kuulutasin igalt poolt, et kas keegi teab, kus on Arro pildid. Leidsin internetist ülesse. Kalevipojad kütivad luiki, Kalevipojad lasevad päikesesse nooli, Kalevipojad sõidavad mingite laevadega ja teevad, aga need kõik need pildid on Soomes. Nii et see on suur õnn, et Viinistus üks selline pilt olemas on.